Valé, valé, prête-moi ton fusil. Valé, valé, prête-moi ton fusil. Jean-Max, bonjour, un grand homme, hein, il a dit, hein. Alor, lé Konpèr Kréol, kisa i koné pa lé Konpèr Kréol ? Mé Jean-Max, ma sirtou demann aou dan kèl domèn ou èvr, d'une part, koman ou vi sèt pasion à travers les danses traditionnelles et les costumes, et surtout, quelles sont les difficultés qu'on rencontre pour valoriser ce pan de l'histoire, parce que les danses et les cultures traditionnelles, sa sé in zafèr i fo valorizé sa. Passionné de musique et de danse traditionnelle depuis bientôt 26, 27 ans. L'association Les Compères Créoles, c'est de transmettre tout ce qui est musique et danse traditionnelle aux jeunes et aux moins jeunes, parce que ma aperçu que la transmission la été coupée à un moment donné. Ben, nou fé des ateliers de temps en temps dans les écoles quand i apèl anou. Lé in pé rar, mé i apèl. Nou éséy mèt des ateliers sur la commune ousa mi abit, à la Possession, pou éséy ramèn des enfants pour faire les danses traditionnelles. É nou fé des spectacles dans l'île. Sé in pé in konba mi amèn, mé ma na le tan, puisque ma na l'intention de vivre très longtemps. Eh ben, nou la pa di nou arèt la, nou la kontinié avèk in istorien, Laurent Waro, pou pa nom son nom, aux archives départementales. Avèk Maryse, nou lé parti, nou la pa voulu kopié les modèles de personne. Nou la pri dans les archives départementales des lithographies é nou la refé ces reconstitutions de costumes. Donc aujourd'hui, nou aprann les enfants à danser dans les écoles et dans nos ateliers à la Possession. Nou fé des recherches sur les costumes et nou fabrik le modèle et nou donn à des gens pour faire le modèle. Mi èspèr qu'un jour nora d'moun pou ni èd anou à travay plus sur ces costumes-là. É nou la fé in liv sur le codage de la danse que mi èmré bien vann pour les écoles, mettre dans les bibliothèques, mettre dans les médiathèques, envoyer en cadeau pour les gens qui viennent à La Réunion. Et puis, ben, kan na des bateaux i ariv isi, i fo sèrv des gens qui dansent les vraies danses traditionnelles, mais il faut pas avoir peur où les gens, la première chose k'i di aou, lé gratuit. Eh ben, mi di ali, lé pa gratuit. Kan ou sa dan in restoran, ou pé pa dir lé gratuit. Oubien i di aou, ben, vien, au lieu de venir avec 10 danseurs, danseuses, la, vien avec deux. Ben, mi di, in jour, invit amoin dan in restoran, di, moin la poin larzan pou péyé, ben, fé zis sosis, mèt pa le tomat avèk lé zoignon dedan, ou apèl ankor sa in rougay sosis ? Non. Eh ben, fé les choses bien comme il faut, trouv le budget qu'il faut pour donner aux artistes à La Réunion pour faire les choses. Et maintenant, kan ou fé in tournée en France d'un mois, eh ben, kan ou sava an tournée, ou rankont plus de 50 000 personnes, nou la fé pandan in moi, nou la dans dans les Jura, dans les Alpes, dans les Hautes-Alpes, nou la dans en Isère. Le nombre de personnes ke lé ni oir anou et le nombre de groupes étrangers et français ke lavé la, ben, sété nou dan les journaux, c'est de La Réunion qui parlait, la di, notre danse est super, lé sho, lé bien, nou la fé à manger, la trouv bien, et cetera. Ben, exploite ça. Exploite ça, le nombre de gens k'la fine ni isi La Réunion, la di amoin, i vien La Réunion, akoz, que ce soit en Amérique, en France, n'importe où, en Bretagne, en Belgique, lé ni à ma kaz, ma na foto, ma na tout, i vien à ma maison, pourquoi ? Parce que ma la gingn vann La Réunion, ma la vann ma dans, ma la vann le ti repa ma la fé avèk in ti piman, comme dit le créole, ben, li la èm sa bien, é ma la gingn vann La Réunion, li lé ni. Ben, exploite, nana des groupes que les gens, ils peuvent être intermittents de spectacle, ils peuvent avoir des contrats, ils trouvent des solutions pour mettre en place. Et une fois pour toutes, ben, nou gingn alé régulièrement à tous les festivals nana dans le monde. Nou frap dan les portes, tout ça, nou lé sir, les gens, ils peuvent venir, la Suisse, l'Allemagne, la Belgique, la France, dans des pays comme ça, qu'ils viendraient souvent à La Réunion, l'Espagne, et cetera. Ben, anou, dans ces pays-là, mettre en place des groupes, mèt pa moin tousèl, hein. Mi batay pa pou moin, mi batay pou mon kamarad. Mi vé pa ke sé ke les Compères Créoles i fé tout, nou poura pa. Form les enfants dans les écoles, aprann azot sé koi les danses traditionnelles, polka, scottish, quadrille, séga, maloya. Eh ben, kan les marmay i koné dansé, fé des concours dans les écoles, mèt en place, fé les costumes, vrais costumes traditionnels, un modèle à nous, réfléchi un modèle, nou mèt, eh ben, kan les marmay i va dansé, i sera motivé parske nana in konkour, c'est lui le meilleur danseur, c'est lui le plus beau habillé, l'autre le plus joli costume, le meilleur couple, le meilleur groupe de danse ke nana. Eh ben, ou fé des concours, des rencontres dans l'île, dans les écoles, ben, i ariv un moment donné, lé comme le sport, ben, lé obligatoire, ben, mi diré presque, ben, les danses traditionnelles devraient être un peu obligatoires. Ou pé pa dir, ou abandonn sa, ou fé pa, koi. I fo ariv a sa, i fo rekomans la baz a zéro pou ke demin, ben, nou gingn vann nout péi, nou gingn alé exploité partou, nou gingn viv de sa. In minis i ariv isi, in prézidan de la Répiblik, kèl group ou mèt in vant déor, épi in mini linz ki sort dan in péi étranzé laba, épi nou di sé le linz folklor de La Réunion. Non, mé dézolé, koriz amoin tout sé trik la é rekomans a la baz a zéro é travay avèk dé jan ke lé konpétan, lé kapab fèr. Nana a La Réunion. Donk, Jean-Max, pou, il faudrait aller vers une agence des danses et musiques traditionnelles. La, mi koné.